Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Сибай ҡалаһының Урал аръяғы шифаханаһында Федераль медик биология агентлығы вәкилдәре, ҡала хакимиәте етәкселеге, медицина учреждениелары табиптары менән осрашты. Мәскәү һәм башҡа ҡаладан килгән белгестәр беренсел медик-санитар ярҙам күрһәтеүҙе камиллаштырыу сектәрендә поликлиникала халыҡты ҡабул итте. Рәсәй Федераль медик биология агентлығының медицина отряды белгестәре республикабыҙҙа медицина тикшеренеүҙәре уҙғара башланы. Уларҙың маршруты төбәгебеҙҙең 8 ҡала һәм ауылын үҙ эсенә ала. Для нас это очень важно, когда наше население будет консультировано, осмотрено именно специалистами такого. Баш ҡаланан килгән белгестәр ҡабул итеүгә алдан яҙылғандарҙы ҡарай. Уларҙың барыһын да тикшереп, тейешле кимәлдә дауаланыу билдәләйҙәр. Кемгәлер артабан тикшеренеү өсөн йүнәлтмәләр бирелһә, урында хәл ителә торған мәсьәләләр дә ҡарала. Республика дауаханаларында йүнәлтмә бирәләр. Сәләмәтлек тороштары ныҡ ҡаҡшағандар федераль үҙәккә йүнәлтелә. Халыҡты ҡабул итеүҙән тыш, агентлыҡ табиптары республика белгестәренә ойоштороу методик ярҙам күрһәтеүҙе лә маҡсат итеп ҡуя. Мәскәү табиптары бригадаһында 9 табип белгес ололарға медицина ярҙам күрһәтеү буйынса махсуслаша, етәүһе балалар менән эшләй. Прошедший год был непростым, да, наверное, уже 1,5 года прошедшие были непростым. И по всей стране возникли определенные сложности с профилактическими осмотрами населения. Уҙып киткән йыл ғөмүмән алғанда йыл ярым ваҡыт еңелдән булманы. Шунлыҡтан бөтә ил буйынса халыҡ араһында профилактик эштәр атҡарыуҙа ауырлыҡтар килеп тыуҙы. Шул етешһеҙлектәрҙе бөтөрөр өлөсөндә беҙ Башҡортостанға коллегаларыбыҙға төрлө яҡтан ярҙам итергә күрһәтергә килдек. Әйтергә, беҙҙе ҡунаҡсыл башҡорт ерендә бик йылы ҡаршы алдылар. Бындай мөнәсәбәт һәр беребеҙгә дәртләнеп эшләргә көс бирҙе. Ысынлап та уларҙы сибайҙар йырлап бейеп, милли ризыҡ менән ихлас ҡаршы алды. Халыҡты ҡабул итеү башланғанға ҡәҙәр белгестәр поликлиникала булып, ундағы мөмкинлектәр, заманса медицина ҡорамалдары менән танышты. Ҡалалаштар һәр ваҡыттағы тар специалисттар, атап әйткәндә табип-офтальмологтарға сиратҡа теҙелде. Мы сегодня посмотрим тех пациентов, которые нуждаются в высокоспециализированной помощи, проконсультируем их, и там, где будет необходимо, направим либо в местный орган. Беҙ юғары кимәлдәге белгестәр тикшереүенә мохтаждарҙы ҡабул иттек. Күптәргә төрлө кәңәштәр бирҙек, дауалау курстары билдәләнек. Республика хатта үҙәк дауаханаларында артабан тикшеренеү үтеү, дауаланыуға йүнәлтмәләр ҙә яҙҙык. Агентлыҡ табиптарының Сибайҙағы 3 көнө уңышлы үтте. Артабан уларҙың махсуслаштырылған бригадаһы Баймаҡ ҡалаһына юлланды. Гөлдәр Кадаева, Фәруаз Рафиҡов, Илдус Сурин, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Республикабыҙҙа ғаилә, хеҙмәт һәм халыҡты социаль яҡлау министрлығы 11-нче тапҡыр уҙғарған мәктәпкә әҙерләнергә ярҙам ит акцияһы тамамланды. Сибай ҡалаһында сара нисек үтеүен һәм уның сектәрендә күпме ғаилә ярҙам алыу хаҡында киләһе яҙмабыҙҙа ҡарағыҙ. Баланы мәктәпкә әҙерләү күп сығымдар талап итә. Ҡыҙғанысҡа күрә, һәр кем балаһы алдындағы был бурысын теүәл үтәй алмай. Айырыуса аҙ тәьмин ителгән һәм күп балалы ғаиләләргә яңы уҡыу йылына бер нисә уҡыусыны мәктәпкә әҙерләү, кейендереү бик ауыр. Тап ошонан сығып республиканың хеҙмәт һәм халыҡты социаль яҡлау министрлығы мәктәпкә әҙерләнергә ярҙам ит акцияһы ойоштора ла инде. Акцияның төп маҡсаты ауыр тормош хәленә тарыған ғаиләләргә һәм балаларға яңы уҡыу йылына әҙерләнергә булышлыҡ итеү. Мы ежегодно принимаем участие в благотворительной акции «Помоги собраться в школу». Наша организация в лице Дениса Андреевича Назарова. Мәрхәмәтлек сараһында йыл һайын ҡатнашабыҙ. Алға Сибай урындағы йәмәғәт ойошмаһы рәйесе Денис Назаров балаларға канцелярия тауарҙары, мәктәп формаһы, спорт костюмдары һатып алырға булышлыҡ итә. Изгелек бит ерҙә ятып ҡалмай. Акция барышында йыйылған бөтә уҡыу кәрәк-яраҡтары аҙ тәьмин ителгән күп балалы, тулы булмаған ғаиләләрҙә тәрбиәләнеүселәргә таратып бирелгән. Ҡаланың ғаилә көньяҡ-көнсығыш район-ара үҙәгендә быйыл 1-нче класҡа барған уҡыусылар араһында байрам ойошторолған. Бәләкәстәргә эсе тулы уҡыу әйберҙәре булған портфель, мәктәп кейемдәре бүләк иткәндәр. Бүләктәрҙең барыһында ҡала ойошмалары һәм изгелек ҡылыусы ҡалалаштар йыйған. Благотворительную помощь оказали индивидуальные предприниматели, организации нашего города. Акцияға шәхси эшҡыуарҙар дәррәү ҡушылды. Ҡаланың ойошма хеҙмәткәрҙәре лә мәрхәмәтлектән ситтә ҡалманы. Йыйылған әйберҙәрҙе таратып бирҙек. Балалар да, беҙ ҙә бөгөн бик шат. Хатта 1-нче класс уҡыусыларына байрам ойоштороу мөмкинлеге лә тыуҙы. Шулай итеп, дөйөм көс менән урында 72 ғаиләнән 91 бала мәктәпкә барыуға әҙер булған. Акцияла ҡатнашыусыларҙың барыһына ла мәрхәмәтлек сарыһын ойоштороусыларҙың рәхмәт хаттары тапшырылған. Гөлдәр Кадаева, Фәруаз Рафиҡов, Илдус Сурин, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. 1 сентябрҙән Сибай ҡалаһының Алтын һәм РКМ ҡасабаларынан өҫтәмә мәктәп маршруттары тергеҙелде. Киләһе сюжетыбыҙ ошо хаҡта.
Сибай автотранспорт предприятие етәкселеге касабаларга уку йылы башында өстәмә маршруттар ебәрү турысындагы карарды 2018 елда ук кабул иткән. Практиканың күренүенчә, бындай маршруттар бик кәрәк һәм улар үз тәгаенләнешен, балаларны мәктәпкә ташуды тиешле кимәлдә үтәй. Мәктәп маршруттарын еш кына мәктәп автобуслары белән бутайдар. Мәктәп автобуслары авыл ереннән калага укучылар ташыга, мәктәп маршруттары касабаларда яшәүче балаларды мөмкин тиклем укыган ерләренә якын алып барып төшерүде максат итеп куя. Маршруты эти проходят через школы. Бұл автобустардың барыһы ла мәктәп янынан үтә. Маршрут ҡаланың мәғариф бүлеге етәкселеге менән кәңәшләшкәндән һуң билдәләнде. Ягъни бұл автобустар бөтә ҡаланы урап түгел, мәктәптәр булган ердән генә йөрөй. Уҡыусыларға уңайлы һәм уларҙың хәүефһеҙлеген тәьмин итеүҙә отошло. Мәктәп маршрутында йөрөү ҡағиҙәләре башҡа автобустарҙыҡы кеүек үк. Юл йөрөү хаҡы 25 һум. Алға картаһы менән түләгәндә ул 20 һум тәшкил итә. Тағы шуныһы иғтибарға лайыҡ, 1 сентябрҙән Сибай Төньяҡ ҡасабаһы мәктәп маршруты ла булдырылған. Гөлдар Кадаева, Максим Назрачев, Илдус Сурин, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгін көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәрүәз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, бәйәнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!